Hola, ¿qué tal? Buenos días. Vamos a hacer un simulacro de evacuación con nuestra nueva alarma sísmica de AM Security. Estamos en un colegio Vasconcelos. Voy a mostrarles un poco de esto. Este es el colegio Vasconcelos. Tenemos la alarma ya conectada. Vamos a hacer un simulacro de cómo se va a comportar nuestra alarma y bueno, cómo los alumnos estarán en una situación de alerta. Esto sirve para hacer prácticas, ensayar en una situación real, tengamos la posibilidad de evacuar de manera eficiente. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 56 segundos. Simulacro. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 49 segundos. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 44 segundos. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 38 segundos. Simulacro. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 32 segundos. Simulacro. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 26 segundos. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 20 segundos. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 13 segundos. Simulacro. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 8 segundos. Simulacro. Sentirá sismo fuerte en 1 segundo. Simulacro. Sismo fuerte ocurriendo ahora en tu ubicación. Bueno amigos, esta es una de las maneras en las que se puede prevenir desastres naturales. Tenemos la opción con nuestros equipos. Ustedes pueden solicitarlos. Hacemos simulacros sin ningún costo y les podemos platicar más de cómo obtener uno de nuestros equipos para sus instituciones, casa, hogar o negocio. Hasta luego.